Marmula do na ulin na marmula do na dinggan. Asa betabang majo godang mula-mulai. Asa betabang majo godang mula-mulai. Parmusin na malo di antara nabi langon naing malyak kami mangaliat asang giat liat panggabian liat markorasan asa tarida songo patok di tua-tua dibuat tano liatin dan dibaik tepingga pasu naing mahami mangaliat asu ta polo soni doang arap kami ng permen nami asang giat ma dibata ma masu baik naman kotang liat-liatin